Hola chicos, hola chicas, hola mundo entero, ¿cómo estáis? En este vídeo no vais a creer lo que pasó. Voy a dejar aquí el movilazo en la pared, porque todavía no tengo trípode. Vale, está manchado esto de mi mezcla rara, ¿veis? Esto antes era plastilina. Hice dos vídeos, este de plastilina, que le eché todo el bicarbonato, tenía hasta el título, lleno de gasolina, eso. Bueno, da igual. Tenemos que llegar a los likes, que si no, no me como la bola esta de slime que dejé ahí. Bueno, el caso, que se me borró y no sé por qué no se subió el vídeo de este. Yo creo que se bugueó el viernes, que es cuando yo subo el vídeo. Cuando yo subo vídeo, se bugueó algo raro, porque primero no me dejaba subir vídeos y se me borró. Las cosas se me borraron del móvil. No sé. Pero bueno. Y también se me borró el vídeo de haciendo un slime. Me salió este sí me salió el filipo. Este sí me salió. Y no lo subí porque se me borró el vídeo. Mirad qué bonito y qué elástico. Y en este vídeo hace un color caca, porque es que no tenía otros colores para ponerle, porque este venía blanco. Y digo, pues no. Y venía todo líquido. Y le puse agua, más líquido. Le puse mi activador secreto, líquido de lentillas. Y le puse bicarbonato sódico, ¿vale? Y le puse este color que era un amarillo raro. Ponía la tapa amarillo. Le puse el amarillo. A ver, los colorantes salen negros. Estos negros colorantes fuertes que parecen de cocina. Pues ponía yellow, amarillo. Le eché ahí 2 gotas. ¿Esto qué es? ¿Qué amarillo caca es este? Si es que no tiene... parece tono carne. Esto yo me pongo un poco más clara, oscura, mezclamos y me la pongo en la piel y es igual que esto. O sea, perdona, que parece mi base de maquillaje cuando me pongo de... Vale. Y en este vídeo, como no se subió, pues le voy a echar... no sé si le voy a echar más agua y le voy a echar espuma, que me la he tenido que esconder en este cajetilla, porque es que es de mi abuelo y no quiere que coja la espuma. Entonces vamos a empezar el vídeo, ¿no? Vamos a estirar, bueno, espérate, esto fuera. Vamos a estirar el slime y vamos a hacer como una tarta o algo. No, una tarta, esto no se va a parecer. Va a parecer como... no sé lo que va a parecer. Mire, vamos a echar ahí me he manchado de eso. Bueno, no me estoy manchando. No, ya me he manchado. Y lo sigo diciendo. Es que soy tontito, de verdad. Esto yo no sé qué va a parecer, la verdad. Pero luego cogeré el móvil para que veáis lo que estoy haciendo aquí. Y os vais a quedar... ¡qué troco! ¿Qué es eso? Jesús. Oh. Bueno. Como Tito Dios, que me perdone Dios. Jesús, cállate ya. Nada, que tengo aquí a un primo. ¿Pero puedo decir tu nombre? Vale. Tengo aquí un primo. Casi tengo que cortar porque no sabía si podía decir su nombre.
Bueno, es que ya no sé lo que iba a decir ni lo que estaba diciendo, ¿vale? Me he quedado embobado. Cuando le eché toda la crema... No, espera, iba a echar aquí el slime, pero como si me pegue al bote, me muero. Mirad mis manos. Por favor, chica. Dios mío. Me estoy echando crema suavizante. Me estoy echando de bebés. Es que ya no queda crema aquí. Le voy a echar lo último que queda. Bueno, queda más, pero es que, bueno, ahora lo cojo con el slime. Dios, perdona. Espérate, ahora como cojo el móvil. Estoy manchado de todo, güey. Está mal. ¡Ay! A ver, mirar esto, chaval. Un cupcake. Estoy haciendo un cupcake. A ver. Yo todo divo. Es que... Bueno, da igual. Lo que iba a decir no importa. Vamos a mezclar esto bien. Y vamos a ver qué onda. Qué onda con el pastel. A ver si clarea esto ya y parece... Es que a lo mejor ese colorante era para slime. Entonces le teníamos que clarear un poco el tono. Porque a lo mejor le he echado mucho. Entonces se va a hacer yellow. Lo que pone ahí. Yellow. Amarillo. Pues no lo sé. Pero como se me estropeó el slime que lo tenía súper bien, me lo como. Si llegamos a 3 likes, me lo como. Y el otro también. No me acuerdo cuántos likes tenía que llegar. Así que ir a ver mi otro vídeo del otro slime fallido. Ir a verlo. Y ya me decís cuántos likes era por los comentarios. Y si son 3, pues 4, ¿sabes? Tampoco os voy a pedir mucho. Pero tampoco os voy a pedir tampoco. ¿Sabes? Estoy rebañando todo. Y vamos a meterlo ahí. A coger toda la espuma que queda. Esto ya está limpito, limpito. Y esto lo voy a tener para traerme espuma o cosas así. Porque líquidos tiene agujeros. O sea que no. Bueno, para que veáis, esto ya vacíísimo. Y aquí tenía algodones de estos. Y los he tenido que vaciar en el otro y se ha desbordado. Ya creo que no se van a dar cuenta. Bueno, da igual. Esto ha clareado, ¿veis? Se ha puesto más claro, pero sigue con el mismo color. Entonces, vamos a aplanarlo porque yo antes estaba jugando y si lo ponía así, bajaba, pero como que ya no baja. No baja para hacer una pompa. ¡Ay! Entonces le voy a echar esta agua que seguro que es tóxica porque lleva aquí 15 años. Lleva aquí desde... Pues que lleva aquí desde unos cuantos días, ¿eh? Bueno, días, semanas, meses, años. No, mentira, pero sí llevo unas semanas por aquí rondando. Parece un lago, chaval, un lago negro. Madre mía, si es que lo voy a estropear, es que lo estoy viendo. Y como lo estropeo me voy a cortar el cuello porque no tengo dinero para comprarme otro slime sin hacer. Entonces, como que hago la morición en ese mismo instante. Pero bueno, ya te digo yo a ti que el de mi hermana, porque se ha comprado ella uno, verde, de colorante verde, y se ha quedado un color verde, pero un poquito caca. ¿Ves? Así con el agua y con eso también se hacen las tripas de Jordi, que ahora va a estar más tripas.
Pero da igual. Eso, con el agua le pasa eso, pero luego se forma. Porque yo, cuando era más pequeño, hacía experimentos y cuando tenía slimes, así los hacía y los hacía bien. Porque antes sabía hacer slimes, ahora no. Y eso. Y lo cogía, le ponía agua y le pasaba esto. La primera vez que lo hice. ¿Qué cara se me quedó? Dije, está aquí vida humana. Y mi hermana la siguió revolviendo para ver si, pues no sé si se arreglaba. Y se unió otra vez. ¿Veis las tripas que os digo? Y se unió porque esto es a lo primero que le echas el agua. Es como que tripas, las tripas de Jordi. Pero cuando lo vas mezclando, se va haciendo otra vez el slime. No me digáis por qué, porque yo no tengo ni idea. Eso, ir a Google y lo decís, porque yo todas las dudas que tengo se las digo a Google. Así que decírselo a él. O a Siri. A Siri también se lo podéis decir. Y a Alexa también. A todos. Asistentes personales. Es que ya, tío. Mirad, ahora se va a empezar a hacer otra vez las... Mirad, es que cuando le pongo el agua es como que súper elástico. Esto también se lo tenéis que preguntar a Google, y me lo tenéis que decir a mí porque no me lo voy a poner yo a verlo, o sea... ¿Por qué? Me lo tenéis que decir vosotros y punto. Si no, ¿para qué sois mis sirvientes? Nada, mentira. Pero bueno. Ahora lo miraré. No lo voy a mirar porque me da una pereza mirarlo. No sé. A ver, no me digáis por qué. Pero... A ver, no me da pereza. Pero sí me da como que... No sé. Como que ya no lo voy a ver. Que me lo mandéis vosotros ya. Que me lo mandéis, no, que me lo digáis por los comentarios. Y ya está, chica. Tampoco es tan difícil, digo yo. ¿No? ¿No? Y bueno, antes con la espuma se me hacía las tripas iguales que estas. Pero no sé por qué ahora no se hacen tripas. Seguramente porque ha cambiado de espuma mi abuelo o porque es más nueva o algo así, yo qué sé. O porque cuando está en el principio la espuma es... No sé, es que no tengo ni idea. Vamos a echarle más agua. ¡Oh! ¡Mi cartera! Bueno, la cartera no es mía, pero... ¿Qué? No me la voy a manchar. Que luego me regañan. No sé por qué he dicho mi cartera, la verdad. No me preguntéis. Preguntársela a Google. Madre mía, si es que se me desborda el agua toda. Está, vamos, llega el agua hasta el móvil está ahí y yo estoy aquí. Claro, si no habéis ido a lingüística castellana del medio, no sabéis lo que es aquí, lo que es allí, lo que es él. Y lo que es ella, tampoco. Tengo la ventana cerrada. ¿Se ha movido la cortina? Tengo la ventana cerrada. Madre mía, que se aparece ahora aquí el fantasma, el Ayuwoki, aquí se aparece y dice, ¿me dejas jugar con el slime? ¡Qué asco! Una parte del otro slime. Ay, espérate que voy a vomitar, tía. ¡Qué asco! ¿Por qué? Madre mía, casi tiro todo. Bueno, lo he dejado mejor. Bueno, no veis mi cara. No veis mi cara, pero si veis el slime, que es lo importante, ¿no? Virgen Santa. Al menos habéis visto mi cara.
yo creo que ya no le voy a echar más agua. Vamos a ver cuando esté más sequito cómo va y todo eso. Bueno, vamos a ver cómo va y todo eso cuando esté más sequito, porque todavía tiene agua y podemos coger más agua. Entonces, cuando ya esté seco del todo, vamos a ver si le echamos más agua o no. Vamos para allá, ¿no? Una cosa que se me ha olvidado deciros, si hacéis lo que yo... una cosa, otra cosa, son muchísimas cosas lo que os tengo que decir. Si habéis visto vídeos de poner si se trocea, de ponerlo en el microondas, ni se os ocurra, porque yo lo puse en el microondas y primero lo puse con el plástico, ¿vale? A mí el plástico se me fundió. Ese no era este era otro. Que el vídeo también se me borró. Mira, estoy muy enfadado con mi móvil, ¿eh? Estoy muy enfadado. Pero bueno. Lo puse en el microondas, se me derritió. A ver, sí se quedó más elástico, se quedó como agua, literal. Lo dejé 30 segundos, agua se me quedó. Y cuando ya lo estuve masajeando, quemándome la mano, pero masajeando, se volvió duro otra vez. Blando solo dura el momento de estar un poco caliente. El momento perfecto es cuando está un poquito caliente, un poquito nada más. Ese momento es ideal. Mira. Ese momento es ideal. Pero luego cuando se seca, se queda igual que antes o peor. Porque a mí se me quedó peor que antes. Y le eché espuma y se me quedó peor. Y le eché una poca agua y se me quedó peor. Este slime, yo le eché agua y se me quedó mejor. No sé por qué. Hay algunos slimes que te se quedan mejor y otros que te se quedan peor. No sé por qué, pero bueno, es así. A mí el que me ha servido, este es el de la basura. Es un bote de basura que hace pedorretas. Pues ese es. Pues eso. Y me vino blanco. Yo cogí uno amarillo y me vino blanco. Le puse color y se me quedó color carne. Ayudarme, por favor. A lo mejor es que le tenía que echar a lo mejor es que este slime, si se deja meterlo en el microondas o con agua caliente, agua fría, algo de eso, y se ponía. Tengo ni idea. Pero vamos, esto ya se va formando cada vez más. He dicho que lo iba a parar, pero lo encendí a los 2 segundos que os iba a decir la advertencia. Pues he durado más, la verdad, en decir la advertencia. Así que como se sigue pegando, voy a parar el vídeo y cuando esté más sequito, seguimos. Llevo removiendo como medio año. Y sigue esto líquido, líquido. Lo de mi hermana que lo peor. Líquido, líquido. O sea, mira, está como antes. Un poco menos, bueno, un poco menos. Menos porque le he echado
yo digo, pues le echo bicarbonato. ¿A que no tengo? Pues sí que quedaba un poquito. Quedaba un culín. 4 migajas. Ha mejorado. Pero no está como me gustaría. Si es que como me gustaría estaba antes. Si yo estoy haciendo este paripé porque quería hacer un vídeo. Porque como si me borraron los vídeos esos, digo, no tengo contenido. Entonces me iba a tirar de un quinto. Y por eso. Y estoy a lunes, tendría que haber subido vídeo el otro día y no he subido, que tengo 2 vídeos en mi canal, por favor. Que ya me vino reclamando una chica monísima que le estaba dando likes a mis vídeos y siguiéndome. Y es verdad, no, que no podía darle like por no sé qué. Chica, si estás viendo este video, sí le puedes dar like, no importa que tú no tengas canal. Yo no tengo canal y si me deja darle like, seguir y darle like. Así que darle like. Y si no te deja, pues no entiendo por qué no te deja de la verdad. Mira, bueno, esto te lo voy a decir bien claro a la cara. A la maldita. Ya me entendiste, ¿no? Bueno, chica. Sí le puedes dar like a mis videos. No lo he saboreado, pero vamos. Le tienes que dar like porque si no te voy a poner esto en el pelo y voy a hacer que te comas así. Y voy a empezar por una mija. Pero va a estar todo esto metido en tu pelo y en tu cara. ¡Oh! Tiene las pestañas levantadas. Una gran caca. Miren. Dios mío, estoy lleno de slime. Esto me puede costar la vida, ¿eh? El slime no, pero esto sí, porque se puede salir la hélice del ventilador. Y ya no subo más vídeos porque me muero y quedo ahí todo despedajado en rodajas de humano, yo qué sé. O de ventilador, quedo como metal, me convierto en uno. Así puedo ver a las chicas sexy secándose otras cosas. El pelo, claro, no sean mal pensados. Otras cosas como el cabello, los ojos, el pelo, las manos, las rodillas, los pies, la nariz, la camiseta, todo eso. No hay nada más. ¿Quién dijo que sí? Que se muera. Nada. Vamos a limpiarnos bien. Le voy a dar un sopetón que se va a quedar girado. El puto. Digo... Gil. Mira, no se me quita el slime, ¿eh? Voy a tener que llamar a mi amiga. ¿Sabes? A mierda. Mejor me echo colonia. No cae.
Nada, nada. Lo poseyó un exorcismo. ¿Cómo me quedó la habitación? Se me quedaron pelos. Se quedó mojado. Miren, esto era lo que necesitaba. Esto me puede costar la vida, por favor. ¡Ostras! Que no se cierra. Ahora, tiene que quedarse así, bien cerrado. Miren, cerrado. Cerrado, dije. Dios mío, el móvil se me quedó lleno de agua. Está todo bien puesto. ¡Ah! ¡Ay, mucho polvo! Y no significa que yo esté hecho polvo. No sé lo que he dicho, pero vale. Bueno, a lo mejor sí sé lo que he dicho, pero no lo entiendo ni yo. Así que quiero ver a la gente de los comentarios si ha entendido mi chiste. No, lo entiendo. No lo he entendido ni yo. No le encuentro el significado. Que no entra. Eso es de toda la espuma y el agua que le he echado. Le metemos aquí. Hacemos cambio de papeles. Espérense, si voy a hacer cambio de papeles necesito una cosa. Quitar... Si es que voy a aumentar otra vez. Quitar todo el exceso de cacota que hay aquí. Voy a echarlo. Ay, Dios mío, qué asco que lleva agua por dentro de esta asquerosa. ¡Qué asco, por favor! Venga. Vamos a meterlo aquí. Y cuando esto se rebaje, o sea, cuando el slime haga... que se le vaya como el agua o algo raro, que no sé qué hacen, pero bueno. Lo metemos otra vez aquí, para que quede parejo. ¡Uh! No se metió bien. ¿Vieron? Quedó igual. Quedó alineado. ¿Y si lo meto aquí ya de por vida? Yo creo que sí. Aquí todavía hay mierda. Ay, ¿por dónde está? Por fuera, por dentro. Ya. No se va eso. ¡Ay! ¡Qué tocado! Vale. Esto por fuera. Y esto por fuera. Miren, ya quedó como más mejor. Si lo metemos aquí. Ya. ¿Se teñirá? No. Bueno, pues ya está. Lo dejamos todo por aquí.
Madre mía, si es que tengo que... A ver, esto no me pregunten por qué, pero yo aquí meto mi basura, es como mi papelera. Y llevo... Se me va a romper el móvil, te lo digo en serio. Llevo tanto tiempo sin tirarlo a la basura, todos los papeles que hay aquí, que mirar todo lo que llevo. Mirar, por Dios. Y no penséis raro. Estos de todos los slime, del slime este... A ver, este no. De este, que cuando estaba líquido me manché toda la mano y todo muy asqueroso. Entonces pasó eso. Y si no se puede cerrar, tranquilos, porque hacemos así. Y ahora sí que se ha cerrado. Y el otro, lo mismo. Ahí va. Ya está todo uniparejo cerrado. Un like para más tips. Bueno, ya he pedido likes, así que... Ya he pedido los likes. Madre mía, no voy a parar esa frase. Ya he pedido los likes, entonces pues ya... Pues lo dejamos aquí, ¿no? Ya terminamos todo. Ya pasó todo. Si dais un like, vuelvo a beberme toda esta agua. Y si dais 3 likes, que creo que fue eso lo que dije en el otro vídeo. Me como la bolita. Uy. Me como la bolita. Y esto también. Esto por 6 likes. Más no bajo porque esto lleva bicarbonato, pero hasta las trancas. Esto ya no sé si me lo quiero morder, ¿eh? Lo muerdo así y lo dejo. Ya no me pidáis más porque no. Y esto lo mismo. Ya, 3 likes. 6 likes. 1 like. Ya lo tenemos todo listo, ¿no? Ya sabéis lo que tenéis que poner. Todo bien. Joder, me está escribiendo ahora mi primo. Pues, ¿qué quieres, guacho? Que son las... Espérate. Que me ha escrito otra cosa. Son las 1:30 de la mañana. Y me estoy toda la mañana durmiendo. Y el instituto me tengo que levantar a las 7:30 de la mañana. No voy a hacer cálculos porque no quiero. Bueno, aquí, si he llegado a esta parte del vídeo, comenta: bébete el agua, por favor. Desesperado. Y pone una carita de desespero, de así. De ¡oh! Dios mío, no te lo has bebido todavía. Dios mío, voy a dejar mi like. Ya me la tengo que ver. Bueno, pues eso. Haz lo que te he dicho porque si no voy a tu casa y te... Uy, va. Casi se me cae para el vídeo, pero menos mal que tengo CapCut. Como no des like a este vídeo, bueno, ahora es como que no le quiero que des likes, pero como soy muy pobre de suscriptores y de likes, voy a querer que me deis. Así que, como no deis like, os coméis todo lo amarillo y una bola. Y mi slime este que se os pega por las entrañas. No sé si así, pero bueno. Me da igual, yo le digo como me da la gana. Y os coméis la tele. También. Y mirar cómo es. Chiquitita, pero ambiciosa. Y os coméis también la colonia que sabe a culo. Y alcohol. Y os coméis también la basura. Porque la basura es del slime, ese líquido que me salió mal, la bola esa de mierda. Es lo que hay aquí en el... Os la coméis. Os lo prometo que os la coméis como no dejéis el like y os suscribáis. Dejar un like, suscribiros, compartir y darle a la campanita porque os mato.
Hasta luego, goodbye, see you tomorrow. Hasta luego, Mari Carmen.